Tuhan. Ama ina ba talifusö fefu, u'owai ita ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Falukha zui ita ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB ba li Nias. Ba si to'ölönia ba fatua lö ubaso tobali angerenuada, da talau mangandrö. Lö malö-malö masuno ndra'ugö Lowalangi, me ya'ugö Lowalangi sangorifi ya'aga ba döi Yesu. Ba ma'andrö saohagölö, me lö irai olifu'ögö ndra'aga. Ha sambalö omasi'ö ndra'aga, me no Lowalangi sebua fa'omasi ndra'ugö ba khöma. Saohagölö Tua Yesu. Ba edönaga mangerenusi daroma limö, fahowu'ö ndra'aga, ena'ö tola ma'osisi'ö daroma limö andrö, ba sindruhundruhu mafalua ia ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Ba döi Yesu no mangandröga, yaduhu. Si tobali angerenuada ma'ökhö andre te'ale moroi ba mbuku Wasiat, moroi ba zura Zinunö 121. Ba si ya'ia ni'angerenusi ba da'ö te'ale moroi ba zura Zinunö 121, ayati 2 irugi 3, imane taroma li Lowalangi. Fangorifigu andrö ba i'otarai Yehowa, samazökhi banua si yaŵa awö danö, lö sa ibe'e mangiwa gaheu, samaigi-maigi ya'ugö andrö, ba lö manuköu. Si tobali tuho gangerenuada andre ya'ia da'ö fangorifigu ba no si i'otarai Lowalangi. Ama ina ni'omasi'öma ba döi Yesu Keriso. So samösa zanguma'ö imane, "Me göna dofökhö sabölöbölö, irege lö u'ila uhalö halöŵögu, na lö latolo ndra'o awögu niha. Me möi wandrita wamaigi ya'o, ba ufaehagö khönia zabu dödögu. Abu dödögu me lö sanolo ya'o, fo'omogu ira matua möi mohalöŵö, ba ka'agu göi ba mangawuli ia ba nomonia. Fandrita andrö imane khögu, 'Na faduhu dödöu khö Lowalangi, ba lö sa'ae aombö dödöu, ya'ia zanolo ya'ugö, ba lö ambö khönia lala ba wanolo ya'ugö.'" Itaria da'ö, no manö falemba dödöda ba zanolo ya'ita andrö, abu dödöda na faröi ia khöda. Sanura sinunö andre, me ifakölö ia ba hili nitalu'inia, ba isofu imane, "Heza moroi wangorifigu?" Fanofu da'ö zamosasi wa töröŵania andrö ba lö aoha wanörö. Ha sambalö mena'ö so zanolo ya'ia ba wanohugö fofanönia, irege irugi nomo Lowalangi. Ifaduhusi tödö wa sanolo ya'ia ba lala andrö, ya'ia Yehowa. Ibe'e wa'abölö khönia Lowalangi ba wanörö lalania andrö. Irorogö göi ia So'aya ero inötö, lö iröi ia ba zi sara ma'ökhö. Fangorifida andrö no si otarai Lowalangi. Tenga moroi ba wa'ebua gefe, ma bosi, ma zui moroi ba wo'omoda, ma moroi ba ndraonoda, satua, ma niha sokhö, ma tanö bö'önia. Heŵa'ae na i'ondrela niha si fasui ya'ita Yehowa andrö, ba wame'e khöda fanolo, ba böi ta'olifuagö wa ha ya'ia zanolo. Ha sambalö so khönia lala ba wanolo ya'ita ero inötönia. Si mane da'ö daroma li, ifuli zui talau mangandrö. Ma'andrö saohagölö wa'omasimö khöma Tua Yesu, me no fa'ema khöma daroma limö andrö, ba wamasugi ba dödöma, wa ha ya'ugö zangorifi ya'aga, sanolo ya'aga, ba lala döröŵama ba gulidanö gasa we'asoma irugi ba zi mane inötö. Böi faröi ndra'ugö khöma Tua Yesu, ena'ö sindruhundruhu ma'o'ö hadia si tobali orokisamö andrö ba lala wa'aurima, ena'ö lö tebulö ndra'aga wanuno töimö andrö, me ha ya'ugö nisuno ba sangorifi fa'aurima götögötö wa'ara. Ba döimö no mangandröga, yaduhu. Si manö zi tobali angerönuada, ba ya faoma itolo ita Lowalangi, ba ena'ö göi tatundreheni channel YouTube da'e, ta-like, subscribe, ba tafaosasi göi khö ndra awöda tanö bö'ö. Ya'ahowu.